Pamiarsa, Dinas Koperasi Usaha Kecil dan Menengah Perindustrian dan Perdagangan, Diskop UKM Perindag Karangasem, nureksain wenten 300 sasur koperasi ring Karangasem. Saking wilangan inucap, penyatusan koperasi kauningin nenten aktif. Kepala Diskop UKM Perindag Karangasem, I Gede Luka Santika maosang, wenten 108 koperasi sane kajantenang nenten aktif ring Karangasem. Koperasi inucap wenten ring Kecamatan Karangasem, antuk 36 koperasi, Rendang 20, Manggis 16, Bebandem sia koperasi, Kubu wenten kutus, Selat nem koperasi, Abang lelima miwah Kecamatan Sidemen wantah asiki. Koperasi sane nenten aktif punika anut ring uger-uger kauningin nenten ngamargiang rapat anggota tahunan utawi RAT ping tiga. Paiketan dane taler sampun maseselah majeng koperasi sane kauningin nenten aktif inucap. Santukan koperasi sane sehat, kapatutang nglaksanayang RAT nyabran warsa. RAT inggih punika laporan pertanggungjawaban, tur sapisanan antuk nyelehin kahanan saha panglimbak indik koperasi majeng anggota. Nanging pet prada, RAT nenten kalaksanayang janten patut katureksain. Paiketan dane mapangapti, koperasi sane lianan sida mawali aktif malih, saha RAT kamargiang ring bulan Januari kantos Maret. Akeh pidabdab sane ngawinang koperasi nenten aktif. Silih tunggilnyane, sangkaning kepengurusan nenten aktif. Koperasi nenten kaupapira becik, wenten karyawan sane madue pakaryan tiosan utawi sangkaning daya corah. Koperasi anyar sane wau kawangun ring Karangasem wenten 11 koperasi. Paiketan dane mapangapti, koperasi nenten wantah limak antuk widang simpan pinjam saja, nanging taler sektor riil. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.